Пришла пора зажечь неугасимые костры пламенной свободы по всем тернистым тропам бедственной жизни земли. Айдым дуу, хаттаттым дуу! Поэма Платона Уюнского написана в год зарождения Якутского театра в 1925 году на основе легенды о борьбе шамана со знаменитым своей жестокостью Орозбаем и его родом. В роли красного шамана народный артист Якутской республики Афанасий Ефремов. Саха театрдаах этэ дуо? Онно маннык эппиэттиэххэ сөп. Көлбөҕүрүүттэн таһаардыҥ, дииллэрэ эбитэ үһү. Былыргы сахалар олоҥхоһут кэлэн ыллаан-туойан, кэпсээн-ипсээн уһун кыһыны кылгатан бардаҕына. Смысл буолу маннык буоллаҕа дии. Смысл. Оправдать надо, почему я здесь оказался. Потому что эти кытта биир треугольник оҥорон, диалог треугольник. Оны даже мен, если хотите, мен этиэҕим. Онно кыратык астыгыны өлөөбүтүм ол гынан баран дьэ диэн этиэм да. Дьэ, дебдей, хайда тахсарынан. Поехали. Даешь музыку. Раз, два, три, четыре, пять. Музыка. И мы на музыке поворачиваемся. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр! Лоп курдук биэһин сыл ыннараа өттүгэр 1974 сыллаахха Щепкин аатынан Үрдүкү театральнай училищены бүтэрэн Москваттан 22 артыыс буолуохтаах эдэркээн дьон Саха сиригэр кэлэллэр. Урутаан эттэххэ, бу көлүөнэ уһулуччу талааннаах, олус күүстээх көлүөнэ кэлэр уонна саха театральнай искусствотыгар эрэ буолбатах, саха культуратыгар бүтүннүүтүгэр дьайан, олох атын таһымҥа таһаарар. Оччолорго 1974 сыллаахха Каландарашвили аатынан уулуссаҕа Троицкай кафедральнай соборга Алампа тэрийбит Ойуунскай аатынан Саха драматическай театрыгар аар-саарга аатырбыт, улахан ааттаах-суоллаах артыыстары баттаһа кэлэннэр үлэлээн-хамсаан бараллар. Улуу Шекспир эппитэ дииллэр: аан дойду театр, онтон дьоннор онно араас оруолу, дьылҕаны оонньоон ааһар артыыстар диэн. Саха мындырдара эмиэ этэллэр эбит: олох оонньуу диэн. Санаан көрдөххө, кырдьык да оннук. Онтон олохторун артыыс буолан, атын киһи дьылҕатын оонньоон көрдөрөргө анаабыт дьон, хас эмэ умнулла быһыытыйбыт дьон олоҕун бар дьон иннигэр таһааран көрдөрөллөр. Хас да бүк дьылҕаны оонньууллар, хас да бүк олоҕу олороллор. Шекспири салгыы арыйдахха оннук тахсар. Үөрэммит үөрүү, көтүү, санаабытыгар санаа, өйбүтүгэр өй, үлэбитигэр хамнаспытыгар дөссө күүс-кыах угар. Театр күрэстээх буолбат, театр драматурга буолбат. Онон биһиги бу театр коллективэ суруйааччыларбытыттан дөссө иэйиилээх, дөссө көтөҕүүлээх, дөссө көрөөччүнү биһирэтэр айымньылары суруйуохтара. Евдокия Геннадьевна сүүрбэккэ оҕо бүтэрэн кэлбитэ диэтэ дии. Оччолордооҕу ити сүүрбэккэ оҕотуттан уон оҕо биэс ыал буолан кэлбиппит. Вот да. Ол куурус аҥаара уонна буоллаҕына бу биэҕин сылааһыгар диэри то этэҥҥэ то бииргэ сылдьыбыппыт да бары. Оннук ээ. Оччотооҕу ойоҕор буолбут дьоннорбутун кытта онон ити биир эмиэ биһигин куурус Кыргыттарбытын барыларын илдьэ аҕалбыппыт диэттэн боростуойдук. Уонна атын омуктарга тахсыбыт кыргыттарбытын эмиэ иһин биир эрдэрин кытта илдьэ аҕалбыппыт. Ханна эрэ бэйэбит туспа туохтаахпыт ээ. Оннук ээ. Туох эрэ моральнай качестволарга даҕаны бара өттүгэр биир ити дьиэ кэргэн уонна үлэ диэн биһиэхэ во главе угла. Кырдьыктаах дьараан сөпкө этэрэбит. Бу быйыл оттон ити дьиэ кэргэн сыла диэн Россиядын биллэрдэ буотта президент Путин. Онно кырдьыктаҕына Степанида биһикки, Анатолий Павлович уонна Изабелла, Ефим Николаевич уонна Наташа, Зоя уонна Фадей, уонна Спирден уонна Света. Кырдьык даҕаны кырдьык оннук эбит. Куприян Бүгүн биһиги бу түгэҥҥэ ахтан-санаан аһыахтаахпыт, бүгүн биһигини кытта суох эдэр сааспыт бииргэ үөрэммит хаамыы күндү дьоннорбутун биһи ахтан аһыахайын Григорьева Олены, аха көрөөччүтэ барыта өйдүүр, кырыһыабай били күөрэгэй оонньуоҕуттан Фадей Попов диэн баар-суох биир красавчикпыт, ырыаһыппыт, бу Зоя Ивановна кэргэнэ Александров Гоша диэн икки миэтэллээх Үс сыл подводнай луока аллыстыбалаах дьокутчук айылҕаттан кырыабай Уус Алдан уола этэ. Хаас буоллаҕына, хааста эдэрбэт тиийэбит кырдьаҕас киһи биһи туркменнар, осетиннар, казахтар, сахалар буолан бары үөрэммиппит. Саас ити букуба сириэн тыллара хаала кырдьа айылҕа көнө быһыылаах киһи хайта эрэ буолар этэ. Ол түгэҥҥэ Александров Гоша нуучча кыргыттар туох да муна суох кошка кытта илы-илы батыһа дьалыта. Дьоно биһис битарааны кырыһыбай талааннаах дьоннор баар этэ. Онон биһи бүгүн кинилэри баймахтара, оҕолоро, ыччаттара, сиэннэрэ көрөллөрө буолуо. Игнатий Спирдиэн да бу мэҥэ өлүс уҥуор Хаптаҕайтан төрүттэ дьол чахчы чалха киирдэ. Кэргэнэ буоллаҕына Игнатий Света диэн ити ырыаҕа ылламмыт красавица этэ. Онон кырдьык биһи көлүөнэ оҕолоро чахчы да чолорго талаан ыыттахтара дии. Очо тураммыт санаан аһыхай. Хөккөтүн. Биир билтэ ханаан аһыхай. Все, первый эпизод завершен. Карахана хаһан да түөҕэ тиэрпэт диэн мин эйигин сэрэппитим. Тыл диэн уот. Ким уотун оонньуур, ол аан бастаан бэйэтэ кута оккумуйуҕа. Миигин кыраатыҥ, эйигин булчун кырыа. Бу төрөлөйдүккэр өйүнэн-санаатынан күүһүнэн-уоҕунан баттарайын мин уолбун абааһы көрөтө. Оҕом тыынын быспыта астыммакка, бу хабархата быһыллыбыт кулунтан тиийин сүбэлэргэтэн сонун устан ылбыт. Көрүн! Оҕобун сиэбит сиэхсит быһытар, батыаттар, Ылын, сириэн сынньан, хаҥар хахта. Ким киит бэргэним аатын ааттаата? Ким? Эмээхсиэн, эн уолун тыынын быспыт сиэхсит сирэйин көрөххүн бараан дуо? Көрдөрө охсун. Көр, быытар. Эйин ордук кыһытаары эн уолун сонун кэтэһитэр. Мин оҕус. Бэйэм тикпитим. Сиэхсит! Мин эйигин аччык сордоҥ буолан туруору ыйыстан кэбиһиэм! Ханныгар кутуругар баайыахха, ыннаахты кута оккубатыахха. Оҕом киис бэргэн кута сүрэҥпит эмэгэтэ кинини чыпчылыйбакка супта дуур. Бу эмэгэтиннигэр өллүм! Кини хаанынан бэмэгэ таҕан, оҕом хааннаах өстөөҕө үөһүн таттарын өлөрөн көрөн үөрдүн, өстөөҕүн хаанын лаан сытыттан дуоһуйдун. Эмээхсиэн, эн уолгар Обманом вручает он в руки Ан-Далбар старой матери меч кровавой мести. Ити кэмҥэ Саха театрыгар норуот номоҕор олоҕурбут эпическэй айымньылар тураллар. Суоһалдьыйа Толбонноох, Өлүөнэ сарсыардата. Онно буолла хаамай аатырбыт спектакльбит Федот Федотович Потапов туруорбут Суоһалдьыйа Толбонноох диэн спектакльга Степанида Борисова уонна Дьарааһын Баһылайап дьэ бэртээхэй образтары айбыккыт. Хайдах аныгытый ол чотоҕо бириэмэни уонна олороллоргутун? Ити 75 сыллаахха Иван Алексеева айымньыта билиҥҥэ дылы хайдара киһи билим манныгар уолум буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына үчүгэй баайдык саныыбын. Уонна буолла хаамай кылаамнайа дьэ биһи кырдьаҕас артыыстарбыт. Ночолорго кинилэр олох эдэрдэр эбитэ. Мария Спиридоновна Канаева Суолдьа Толбоннооҕо оонньуур. Кини маннайгы Суолдьа Толбонноох мин буоллаҕына иккиһинэн оонньуубун. Уонна Батас, Батас. Батаспыт буоллаҕына Афанасий Федоров. Инньэ гынан били Гаврил Гаврильевич оонньуурун уонна Мария Спиридоновна оонньуу ыллыырын, оонньуурун бардын дьэ көрөн, истэн элбэххэ үөрэммит дьоннорбут. Холобура, Удаҕан оруола иҥин бааллар Ларионова оонньуурун өйдүүбүн. Уонна Константин Борисов. Көстөкүүн Чайыҥда. Эйин кытта Оттон Гаврил Колесов, Афанасий Федоровтыын эмиэ биир оруол. Уочараттаһан эмиэ оонньууллар, батаһа оонньууллар. Мин онно булда ол спектакльгэ уоту биэрэр этим уонна кулиса таһыгар улахан барабан турар этэ. Ол барабаны уҥан түһүөхпэр дылы охсор этим. Төгүрүк барабан. Төгүрүк барабан. Ону Федор Потапов олус киэнгэ астынар этэ онно. Барабан охсор. Андрей кытаат диир. Ол оччотооҕута улахан звук да туох да суох инньэ гынан ити таҥара дьиэтигэр хайыаххына инньэ гынан барабааны дьохсор этим. Дьарааһын онно диэн оһуохайы дьиктитик оһуохайдаан турар. Ол туһунан кэпсээ эрэ. Отон очолорго туойбаппын даҕаны уонна тойуга да оһуохата уонна оһуохайы оһуохайдаан да мээнэ мээнэ буоллаан. Ол кырдьаҕастары батыһа дьомо биһи кырдьык элбэххэ үөрэммиппит диэххэ наада уонна ити үс оруолга Даже түөрт Күөгэйээнэ Суонньа, Суоһалдьыйа, Степанида, мин, Чайыҥда, Батас, Афанасий Федоров бүгүҥҥү бион сыл ааспытын кэннэ ылан көрдөххө, хахалыы оҕус кырыйыылаах дьоннор курдук буолан тахсыбыппыт. Оруоллар оонньообуппутуттан эмиэ тутулуктаах быһыылаах диэн өйдүүбүн. Онно онно диэбитэ Федор Федорович «Собака, где собака?» диэбитэ. Били Киирэбит, онно били туохтуур киһини, сыбаат киһини оонньуур Епремов Афанасий Егорович. Ол уонна ол биһиги киирэн иһээрэбит күнү били көтсөр ытыыр Ону ону били ким кыычыкым Ньурбалар ыппытын иитэн абыраатылар диэбитигэр. Күүстээх айымньы быһыылаахта билигин да тура сылдьар биһиэхэ. Уйбаан Алексеев Маҥнайгы арааһа улахан драмата буолуохта. Ол кэнниттэн били үрүҥ халааттаах дьон эҥин диэн суруйбута. Трагедия буолла, трагедия. Дьарааһын, уонна ото оһуохайгын кэпсээний? Э, то ол оһуохайга элэбинэн киирэр. Уонна мин адьахха маннык зажатай артыыспын дьигинэн. Бу уолаттар ити киппиилээх. Бурнашов Вася! Вася Бурнашов. Я дьарааһын бүтэһигэр оһуохайдыыр. Вася. О. Доллан баран темперамент буга киһибит. Биһиги бастаан киирэбит, онтон иһин сылдьабыт оһуохайдаабыт. Онтон кэнникинэн икки үһүс, төрдүс испэктээкилэр олох ким да чугаһаайан баҕарбат. Киһибит олох ки аттыгар турбут киһини бырааттаа бэйэҕин. Онон үлтүрээ дьон. Онтон ким эрэ хааны киирэн туран наада буолла, тураап быһылаах олордо. Дьэ темперамент баар этэ олорго. Оттон дьигиһийэн уол оҕо буоллаҕа. Дьэ кырдьык ити образец курдук кырдьык хаалан хааларын бу бириэмэ ааспыт кэннэ өйдүүгүн оччолорго хатар иһин буолуохтаах курдук этэ бу сааһырар олоҕу көрдөххө кырдьык били аныгы дьикти Бурнашов Вася биһиги наар дьараана тым түбэһэн хаалар этибит ол кини этэрин курдук дьон дьарааҕа били туругар киирэн дьэ оо дьиктитик оһуохайдаахта ол иһин көрөөччүлэр үрдээҕин соһуйан оччолорго оһуохай улаханнык били курдук буотах хабытыбат да Ону дьэ бу туохтарынан таарыттарын эҥгэхсийэр этилэр. Оттон Степанины бары билэҕит, кини аҕалыы хороҕор турукка киириллаата та киһи охсон баран дьыргылаан олорор буолар. Ити чахчы айылҕа биэрбит дьоно оннук буолаллар. Оччотооҕута гастролга элбэхтик сылдьар этибит. Онно кыччар баҕа буоллар. Уонна туран мин буоллаҕына Күөгэйээнини оонньообутум Светлана Сосина бүгүн эмиэ ахтан ааһыаххайын Игнатьева. Кини уонна эмиэ Икки буолан ол солбуйса-солбуйса Мария Спиридоновна кытта Стеһэни кытта дьэ дьүөгэлэрин күөгэйээнин оонньообуппут. Дьэ бу санаа көрдөххө билигин бу биэһинчи сыл ааспыт. 74 сыллаахха турбут эбит буолла билигин даҕаны суоһалдьы толбонноох билигин даҕаны бара турар. Хаҥалыы. Билиҥҥи иһит билигин даҕаны доҥсуур удаҕаны мин бу спектакльга оонньуу диэн баран олус диэн дьоллоох. Оччотооҕута биһиги дириэктэрбит Александр Алексеевич Гамшев директор диир этэ. Уопсайынан успехтаах баҕайы спектакль этэ. Өрүү толору буолар. Анньыһыылаах баҕайы буолар. Аны гастролга ырыттахпытына дьэ. Гастролга мин көгүйээнин оонньообутум. Онну былаһыана кэннигэр ол Сунтаарга Суолдьа Толбонноох төрөөбүт дойдутугар баран көрдөрдөхпүт дии. Ону хыана кэннигэр турдахпыт ким эрэ кэлэн кырдьык миин тыппыта ээ. Ханныбытта. Куттан өлө ыспытым олох. Наһаа ынырык, баар эбит туох эрэ. Уонна дьарааһыны иһэрдэ биһин аһа кыраас харахтаах курдук көрөбүт дии оһо кыргыттар кыраас харахтаах диир диир этибит эбит. Дьэ доҕоор, арай дьарааһыны көрдүм ээ суол дьэ толбоннооҕо. Өй, ичи хараҕа улаханын, төгүрүгүн, отчоххойун дьэ туохтан турун дьэ арыллан турун оонньоото ээ, ой айбыын, ынырык наһаа үчүгэй этэ. Уоттаах харахтаах буолла, уоттаах. Ой, уоттаах харахтаах. Ол бар барымынык Олон саалты манна оцепенение буолбута. Кини хараан көрөн. Аны мен ханыыр этим. Бу суол дьиэ толбонноох Степанида ити Оппуонньаны тоҕо сөбүлээн эрэйдэнэрэ буолла. Дьарааһына быдан ордук көрдөрө дьэргэлдьийэн туох этэ. Оттон Афанасий Федоров буолна туох тойугунан кыайар этэ, тойугунан уонна уонна көрүҥэ эмиэ хайдары мылайан туох баайа. Кэрэ баҕайы көрүҥнээх этэ. Уйбаан Алексеев барахсан онно радиоҕа редактор этэ, бастакы айымньыта наһаа олох ыалдьар этэ. Хороҕор бүлүүлэригэр туохтан кэлбэт этэ уонна кэлэн баран харсыарда киирэн баран хайа оҕолор бэйэ хайдах ааста тээлилээтиллэр дуо диэчи оо тээли бөҕө буоллаҕа дии убай олох зал ыы-чэрги чөчөчөҕөн онно үөрэн оо дьэ бэртэ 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 кытаатым кытаатым диэн буолааччы. Ефим Николаевич, ити бириэмэҕэ Иван Гоголев пьесалара буоллаҕа дии. Ити аҕанаттан Уйбаан Михайлович пьесаларын турбута элбэх, элбэх пьеса турбута. Оонньуур этибит. Элбэх гастролга дьээдьэр этибит. Домна Уйгурова. Мин үөрэнэ сылдьаммын, ол Москва үөрэнэ сылдьаммын, 1972 сыллаахха Анджей Вайда диэн польскай кинорежиссер «Как брат брату» диэн спектакли туруорбутугар онно Вьетнам оруолун оонньоон турабын. Олег Павлович Табаков, Валентин Каф, Игорь Кваша, Лидия Михайловна Толмачева, Константин Райкин курдук наһаа улахан артыыстары кытары биир сценаҕа оонньообут наһаа улахан дьоллоох артыыскабын. Онон оннук олох дьоллоох баай артыыска манна дьэ Саха театрыгар үлэлии кэлэн баран арай көрдөхпүнэ Саха театрын артыыстара, кырдьаҕас артыыстар наһаа оҥорон саҥараллар диэн арай испэр сиилиибин. Дьэ дьаабы саат суппат да анаанатахха эдэркээн баҕай наһаа санаммыппын тутугун туон улахан Москва артыыстарын кытары анньаады. Оннук диэн ханыгын утуунну биһигини олоххо баар курдук саҥарыҥ диэн үөрэтэллэр этэ. Онтун үөрэнэрбитигэр. Онно инньэ гынан буоллаҕына хайдах испэр инньэ дии саныыбын. Ол айыыбар билигин мин кинилэр куоластарын, кинилэр саҥаларын ис туоһубуттан суохтуубун. Аҕабыттаахха сырыттым. Били Андрей оҕонньор эмээхсинэ таҥаралаабыт. Оо, барахсаным. Тээтэ онно баран кэллэ. Ити быыпсай оҕотун истибит. Аньыы наһаа элбээн, дьон маннык куруубай майгылаах буоллулар дии. Бээрэ, дьэ, ол оҕонньор аҕабытыгар тугу биэрбит үһү? Хоолдьуга сиэбит үһү дуо? Эй, биир кыра оҕуһу сиэбит үһү. Атын харыстаҕа буолуо. Аҕабыт Народный артист РСФСР Марк Слепцов и заслуженный артист Якутской АССР Яков Кычкин тоже относятся к рангу аксакалов Якутского театра. Герой драмы «Бедный Яков» до конца своей жизни остается непримиримым гнету, обману, несправедливости. Таҥара тугу даҕаны көмөлөспөт буолан хаалла диир тээтэ. Ой, кырдьык даҕаны айыы наһаа элбээтэ. Ол иһин даҕаны ити. Үйэбит кылгаан истэҕэ буолуо. Бачча дойду бараа дьыбыта уора ыллаа дьыбыта мээлэ буолсу дии. Ой саатым ээ бадаҕа. Оҕонньорбут эмиэ бүрүстүүпүнньүк буолаары гыммыт дуу? Ыйда сатаан кэпсэтиэ. Дьэ бырастыылары. Уонна Ходулап Алампа хоһоонун ааҕан турар дии. Били бэйэтэ буолла Ходулап дьикти баайы били бэйэтэ да режиссер туохтаахпыт. Инньэ гынан буолла специально Ходулап туохха туран били былыт буо тахсыбыта дии ыһыах тэрийбиттэрэ. Ыһыах ыспыттарыгар. Кэнниэн хомо былыттары көрөн баран ол былыттар фоннарыгар туран эрэн Алампаны ааҕан турар. Өйдүүт да? Ытыс күһэ түһэрбиттэрэ улахан пауза буола сылдьыбыта. 66-ны бүтэрэн кэлбит оҕолорбут бары Ньурбаҕа, Ньурба театрына сахтара дии. Ол аата 55 сыл кэнниттэн 66 кинилэргэ уоҕунта 74 биһигэлэр буоллахпыт дии. Ол иһин эдэр көлүөнэ өттүгэр артыыс өттүгэр наһаа олох хайда эрэ били аччыктааһын курдук олорбуттара уонна ол иһин наһаа үчүгэйдик көрсүбүттэрэ уонна оннук салгыы үлэлиирбитигэр кинилэр туох эрэ маннык энергия биэрбиттэр. Олох бэйэбит бу төрөппүттэрбит кэлбит курдук, дьиэбитигэр-уоппутугар кэлбит курдук наһаа үчүгэйдик ытыстан үөһэ түһэрэн ылбыттара. Ол иһин дэлэҕэ даҕаны ол 36 сыллаахха кыайан-хотон аҕалбыт кыһыл знамяларын биһиэхэ туттардахтара ити. Биир студия бүтэрээппитин кытта улахан аҥарбыт бу Саха театрар уонна Ньурба театр үлэлии барбыттара. Онно манна Боря Борисов Саха Республикатын народнай артыыһа олорор. Боря Ньурбаҕа бастакы оруолу ханнык этэй? Сахалар аттартан дьэ Ойуунускай биэрбитэ Спартак Иванович ол концертнай отрывок. Быһытынан онтон ол барабанит кыыс диэн эпизод. Онтон бастакы улахан оруолум Тимофей Сметаниҥа Маччыс. Уонна били олус диэн улахан табыллыбыт оруолун ким этэ? Били Робинзон Крузону оонньоон турар. Аа, ол төрөөбүт курдукпун хаһан эрэ. Хаһан эрэ. Юрий Алексеевич Макаров туруорбут спектаклэ. Ол буоллаҕына Даниэль Дефону кытта Неустроева холбоон, балыксыт уонна ким Робинзон Крузону холбоон оҥорбута, онно ол Робинзон оруолун биэрбитэ. Ханнык эрэ ойуун оруолун оонньообутун дии. Айыы түспэтэх иригэр диэн Семен Ермолаев сиэн өкөр. Ол спектаклынан Франциянан, Польшанан, Балтийский дом фестивалынан. Олох уникальнай киһи. Феноменальнай туохтаах, памяттаах. Оскуоланы бүтэрэн барарыгар Пушкин Евгений Онегин бу туһунан хоһооно суруллубут романын бартын нойусус билэр этэ. Боря, эн миэхэ уруһуйдаан биэрбитиҥ ону. Ол альбомуҥ билин да баар. Петр Андреев наада. Ньурбаҕа тиийэн эмиэ балачча уһуннук үлэлээбитэ. Ньурба театрыгар аамыстаан тиийэн баран сыгый кырдаастыырга оҕуруо бытык оонньоро оонньоотум. Баһылыктарын. Ол онно ол оччо-бачча улаханнык куттанарбыта аһылабыттан ордубатаан буолуоҕалар баран оттон кэлиһин үөрэнэн үөрэнэн таама үчүгэйдик ахтар оруолун Манчаары оруолу этэ Алексей Кулаковскай преступник Манчаары диэн спектаклин Юрий Алексеевич Макаров туруорбута ону буоллар хаамай үчүгэйэ диэн туга живой чолбоннор кэлэннэр музыканан 14 туох диэн этиллэр этэ буолла Дьэ, мелодияны айбыттара хас тугун аайы, уларыйыытын аайы. Ол иһин ынырыктаах үчүгэй киһи иһигэр киирэр гына эн баҕарбатаҕын да иһин ичкэ киллэрэр гына үрдээх үчүгэйдик оонньооннор онно көмө буоланнар мин үрдээх испиттэн астына дуоһуйа оонньообутум диибин. Ол хомойуох иһин ол буоллаҕына бу Опера театрыгар манна биирдэ эрэ оонньообуттар. Аны мин көрбүтүм ол спектакль. Кырдьык күүстээх баай спектакль этэ Манчаары олох киһи көһүппэтэх өттүттэнэн трактовкалаан били баттаҕын аҥар өттө бурдук это вот аҥар өттө бурдук сүлүллүбүт баттахтаах туох да күүстээх баайгын оонньоон тураҕын. Хөп дьэ махтал буоллун хөп диэн. Зоя Попова эмиэ Ньурбаҕа үлэлии тиийбитэ. Зоя Попова. Ньурба театры тиийдиҥ этэ батта Зоя? Үөрэххэ барыахпыттан Ньурбаҕа барабын диэммин үөрэххэ барбытым. Ону үөрэх бүтэрэн кэлбиппит кэннэ Федот Федотович миигин муннукка тутан ылан, эн манна хаал, кэргэниҥ бу дойдубут диэбитэ. Ох, мин Ньурбаҕа барабын, хаалар бу бэйэтэ хааллын диэннээхпин өссө кэргэммин. Онон буоллаҕына мин бу манна хаалбатах туоҕун диэн ол патриоттааммын мин Ньурбаҕа барыахтаахпын диэммин Ньурбалартан истипиэндийэ сиэн, хайаан, ол хайдах да онно барыахтаахпын диэн барбытым. Уонна манна хаалбыт дьоннортон мин өһөҕөбүнэн хорсуҥҥун бэдэбит дии. Итиччэ айылаах аарымалары кытта тэбис-тэҥ үлэлиэхпит диэммин көрө-көрө куттанар дьонум этэ. Ити Слепцовтары, Ходуулабы, Бөтүрүөбү. Дьаакып Кыычкы. Көрө-көрө куттанабын, ама итиччэ айылаах аарымалары кытта мин хайдах тэбис-тэҥ ыһыанаҕа таххыахпыный бэйэ ол арыы эдэр дьону кытта Ньурбалары кытта иһин илэй-балай түһэрсэр инибит диэн санаалаах этим. Уонна буоллаҕына биир Степанида төрдүс дуу, бэһис дуу курска манна суоһалдьыаны оонньуохтаах диэн билэр этибит. Батта кини Ньурбаҕа барыахтаах этэ, дьиҥинэн Ньурбаҕа үлэлээтэҕэ дии. Ол иһин кини ханна үлэлиэхтээҕэ эрдэ биллэр этэ. Мин биллэр этим Ньурбаҕа барыахтаахпын диэн. Ону Ньурбаҕа тиийэммин мин Ньурбаҕа тиийэммин хомойбоппут. Ол мин Ньурбаҕа тиийэммин артыыстаан эрэ буолбакка ити олох атын идэҕэ эмиэ үөрэммитим. Саха туоҕам үгэһэ, ити билиҥҥи кэлбит айыы үөрэҕэ, ыһыах, олоҥхо, онно барытыгар мин Ньурбаҕа үөрэнэн кэллэҕим. Манна артыыстыы эрэ сылдьыбытым буоллар онно үөрэниэм суох этэ. Оттон бу манна билигин кэлбитим диэн мин Ньурбабын сирэн дуу, хайаан дуу кэлбит буолбатахпын. Мин бэйэм били дьиэтээҕи балаһыанньабынан кэлбитим. Уонна миигин манна бу театрга ылбыттарыгар наһаа махтанабын. Уонна бу театрга кэлэн ол залга олороммун наһаа даҕаны ымсыырбытым, наһаа даҕаны дьоллоох артыыстар эбит бу мин бииргэ үөрэммит оҕолорум диэн. Художник театральный, костюм театральный үөрэхтээх дьоннор. Маннык диэн өссө художникка этэн турабыт Лена Ивановна. Лена Ивановна, вы же все создаете для актеров. Сценография сама себе говорит, костюмы сами играют, актеры делать нечего диэн. Лена Ивановна күлбүтэ, барыны канаабаттар ээ диэбитэ. Наһаа үчүгэй көстүүмү тигэллэр эбит. Костюм барыта бэйэтин оонньуу турар. Артыыска наһаа көмөлөһөр, оттон киһи Ньурбаҕа художникпыт суох этэ. Театрбыт базата уох этэ. Ону була биһиги чахчы ол гынан баран үчүгэйэ диэн биһиги чахчы маастарыстыбаннан тахсыбыппыт. Миигин Борис Иванович, Петр Алексеевич даҕаны туох өйүөҕэ. Гастролга сылдьар этибит. Ол гастрол, мин билигин гастролга барыахпын куттанабын, тоҕо диэтэххэ онно автобуспут кубанец тыбыс-тымныы. Истээх онноохпут, ол таһынан тулууптаахпыт. Кулуупка киирэбит, кулууппут бу курдук өрөһөлүү муус тоҥмут бочката тыбыс тымныы, барыта тымныы. Онно биһиги дьэ чахчы били театр туһа диэбит дьоннор дьиҥинэн Ньурбаҕа үлэлээбиттэр дии. Баалаана Александров Гоша Фадеев Бурбекке Боря уонна Искирээбин Миисэ. Бастакы оруолум буоллаҕына барабанник кыыска Ольга оонньообута главный геройу. Мин буоллаҕына ким Сааска диэн күлүгэн уол оонньообутум, Искирээбин Миисэ Эрик диэн били интеллигент уол оонньообута. Вот онтон туран Ньурба үчүгэй диэн булта-алта дойду. Инньэ гынан биһи булка үлэлиэммит бары эһиги булчуттарбыт, айылҕаны кытта эбээстээхпит. Онтон олох диэн олох, арааһын сорох аннара дойду быраахтаабыта, сорох да билиҥҥэ бу үлэлии хамсыы диэбит. Оттон мин санаам ааһыам этэ Искирээбин Миисэни, Искирээбин Миисэ кылы ити улахан Россия киинэлэригэр уһулунна. Кочегар. Кочегар диэн, уонна Груз 200 диэн. Уонна ити Река диэн киинэ уһуллан иһэн сатаммаккалар тохтоон хаалла. Александров Гоша эмиэ эрдэ барбыта хомолтолоох. Фадей Попов эмиэ Сунтаартан бултаан иһэн аварияга суох буолбута. Ити кэлбит. Бастаан кэлээппитин кытта били кыһыл Знамяны биһиги улахан артыыстарбыт ити Евдокия Избека эппитин курдук оччотооҕута туох да олох аатырбыт улахан артыыстар Дмитрий Ходулов, Матрена Васильевна, Марк Слепцов, Афанасий Прокопьевич, Епремов, Епремов, Кыычыкын, Кыычыкын курдук, Анна Ивановна Кузьмина, Михаил Николаевич Гоголев, Ол курдук улахан артыыстар Мареева өйдүүгүт да хайдах курдук биһиэхэ буолна эрэл биэрэннэр, санаабытыгар кыым саҕаннар уонна олус диэн хайда эрэ өрө көтөҕүллэн туран, санаалара сүргэлэрэ көтөҕүллэн туран биһиэхэ кыһыл знамяны туттарбыттара дии. Ол туох знамя этэй, Михаил Ол, ол онтон били көтөлһө кыйбыт улахан знамябыт. суолталаах, сыаналаах знамя. Ол Москваттан кэлбит знамя. Ол биир знамя ола уруккуттан били навечно биһа хаалбыт ГИТИСтан кэлбит знамя. Ол ГИТИСка үчүгэй үөрэхтээхтэрин иһин Афанасий Прокопьевич Матрона Лепсевэлээх бүтэрбит курстарыгар бэлэхтээбит знамялара кэлбит. Фурмана эмээхсинэ бэлэх это биэрэн ыыппыт. Это Фурмана, Анна Дмитриевна Фурмана. Чапаев комдивым. Кэтэн бэрдэ.